Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap ke 85 dap ba, 83 dap dung ginra, Nang Zaw Yang Maka, Wa Shaga Bum kaw July shata 21 ya jahpawt, hkying 8 minit 40 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap, Pawng Bawm hpyen hpung ni hte KIA hpyen dap ni, gasap poi matut byin ai lam nga ai. KIA ginra de shamu shamawt chyinglau shang wa nna, shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hte, Pyithu Sit Pawng Bawm hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni sa htim gap gasat dat ai kawn, gasap poi byin wa ai re lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasap poi byin ai majaw, Waimaw Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 58 dap ni, shani hkying 10 aten daram kaw nna, gasap poi byin ai shara de laknak kaba gap bang ai sha n-ga, Washawng, Jahpui Salam, Numbraw kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, laknak kaba gap karum ai lam nga ai re. Shana maga hkying 3 jen aten daram hta, dai shara ni de, dek nbungli hte bawm jahkrat nga ai re hpe mung na lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte, Pyithu Sit Pawng Bawm hpung ni gaw, lai wa sai July shata 11 ya shani kaw nna, Nang Zaw Yang de hpyen n-gun jat let, KIA hpyen hpung ni nga ai shawng lam post ni de, htu shadut htim gasat wa ai majaw, ya aten du hkra, gasap poi matut manoi naw byin nga ai re.